Ia, ia le atua le nei tu la fiaf. Aftai foi le atua le na whaamalolonga. Ia whai foi na tātou whailoa I fia I lungo o ngānu o te au le ea. Ia awale au unanga le Ampera for Christ. Ia por so hatau mo Kiriso. Ia I le whaamalumalunga le Koloko Kingdom TV channel. Ia e pei ona iei le nei au unanga. Ia le suafa manu malo ia su Kiriso. Ia ma te ofo whaatalo patuai sa moa. Te lava se meo e maua mai ele nei au unanga. Ia whaatalo whaatu le suafa manu malo ia su whaatalo whaatu foi. Pa ia maua lunga. Lau o le tala le lei o na tūlanga wha lupe ina. Ia whaatalo whaatu foi le mātou CEO. So ngai whawhengainga ia Mike Pureta. Ia mai whalitua ia Sarah man no whaalo. Ia mai se lau whai ngā venga malosi mai au kilani. Ile ofisa tūs tono le nei au unanga. Whaatalo whaatu foi na nei a mātou sponsors. Ia o lo mātou ngā lue whantas. Ia aua lava le tautua mo le atua malona malo. Pap whaatalofa. Ia ile TV sifulu. Ia po o le RCTV. Ia il whaatama. Ia Reverend Paulo Mikaele. Ia male au whai ngā luenga le TV. Ia malo le soifua malo le langi mama. Whaatai le atua le nei a manoa. Ia o tātou au nai pēr mo ia malona malo. Ia whaatalo whaatfoi na ia mawhawhengainga mwhalitua. Ia me ka le sia po ia. Ia I le Samoan Assemblies of God I Pitone. I tau tapo inga mau ma le tau talo. Ia mau alunga I pēle vi inga o lele. Ala u teiteina I tātou se talo. Ia o na tātou whai mea whaasolo ai lea. Ia e tusa ma le nei au unanga le nei e fiafi. Wa tō maulava ia te oele vi inga tamā. Ele mwhai au mātou upo na whaamatalatalaina lau le lei mo lau mātou ngofie. Lau teiteina, lau puipuinga o lau whaamalolonga. Wa mawai atu le malamalama sa mātou whale I manu. Mātou le mātou taulanga osi o le mātou taulanga whaafitai. Le mātou taulanga pese ia te oe. Ia e mai se foi lau upu fola. E ti mata I pēro mātou upenga whaongaina mo oe malou malo whaafitai. Ma por kalame nei a fiafi e wala au atu a nganga pa ia lau whaunga ia te maua. E sile ai whaunga al whalongo a lau whanau. Ia vela upu le toe whafangu, toe whaamanatu, toe whailoa ia te mātou. Au mātou maua le avanoa, mātou maua le ola, malosi mai ate oe, e whai ai le mātou whiliwhilinga au mātou iai le nei o langa le tūmau. Whaamunuia mai oe tamai le nei a fiafi, tūmau i ate oe le vi ingona o Yesu. Amene, amene. Ia, whaataro whaatfoi la sunga hui mono, ia, ia le atua, le nei a fiafi. Amen, ia le atua. Ele tona neva no se foi no mal foi na tá fácil ele era do por tu ele leva ele tu amen to tu ia lo sunga fa ilo plasta tu ta o pola tanto tu fa ele nei fia fa mo vole foi bono ia vi ele tu de tu lá ole tato tu fai tau e mau mai ele fa ta auto ta por os malfitu auto ta por os malfitu ta si lava se fai o pufia mai e fele mas se o pu fa pena ver foi o se fa so e fa mal si foi se nganga ele nei tu lá o le fai po sul malfitu o fia mai e fa pena pe matato tu fai tau ni tu lá o fai po sul malfitu la fai tau ina e ma ai le a mea e fa pe foi o na fa ma fana o le tangata I lono wo e fai tau tasi e ma ai le o mea fa pe foi o na fa ma fana o le tangata I lana wo amen I le fa peritania fai tau tu pa peritania as an iron sharpens an iron so a man sharpens his friend as an iron sharpens an iron so a man also sharpens a friend amen a fai se au tu fa pena
whaautuina e tā whaasoe le nei tula. O le tāua o le whewha māwhanawhana. Po o le tāua o le wha māwhanawhana. Ma nei e ia wa ina wo whaitau mo mua ia ina wo momono o whaitau ni whai upu. O le upu lea na mua mova ai ia o mata o le wha māwhanawhana. A wa peo na tāwa awa ai ai. E tasi le upu ai tele o na winga. Peo na tāwa awa ai o le wha māwhanawhana o le si upu o le wha māwhanawhana o le wha mālos. E whaina e wha mālosi i lesi tangata. E whaina e lui tau i lesi tangata. O le wha māwhanawhana foi tu so o lo tamole e afe se upu e wha pena lui tau i nai lesi tangata. E tele tua i na winga e whaina na ta ave ele upu le wha māwhanawhana. E peo na tāwa awa ai le tā futus whaitau. E peo na wha māwhanawhana le ua mea lua mea. Wha peo whao na wha māwhanawhana o le tangata i lono wo. O le pule māwhanawhana e mana mea tangata e tō lua. Ina e tala peo na tala noa. Ma nei e ia wa o le wha māwhanawhana o se mea e mana mea e tangata e keo siano e vai teimini. O le wha māwhanawhana. O le wha māwhanawhana fo i la peo na o whea tu mua. E mana o mea tangata e tō lua ni wha e wa peo na wha ngai o ina mea nei wha ingoa o le wha māwhanawhana. Peo lan tā wha aitus whaitau. I le ngata o le o tā ua mai le tā ua o le wha māwhanawhana o le tangata i lono wo. Alo o tā ua mai fo i le whainga e te tauna wha atino ai le wha māwhanawhana o le tangata i lono wo. Peo na tā wha ai olo a mai se illustration. Peo na maa ai leu a mea. I leu a mea. Tu sala lau a mai le illustration ia te i tātou. Ina ia wha peo na tātou wha māwhanawhana ai i lesi tangata. O le tāua fo i la lea o le upo le tua. Awa peo na tātou i loa o tā o sa tangata keusiano lava e mana a mia le māwhanawhana. E mana a mia le wha māwhanawhana. Awa peo na tātou i loa. Ele mawhai e tātou o na tātou whaia le nei sa walinga na o tātou. Tātou te mana o mia i a wō mai masani. Ina ia whaapena sosoani malango ia te tātou. Ina ia mawhai ona tātou tauwheturi pia. Ma whaapena tātou o atu i le mea o whaapena tātou nei nei le tua. Mo i tātou. Amen. Uta la ata introduction na ala tu natu. Ila sunga whaapena whaalau tele e no tātou. Sosoatu e lona ia. Hallelujah. Ia le. Ole. E ma aile u a mea ele u a mea. Yes. Ala foi tala no mai le fai la unga e se furu foi o se furu. Ile winga le o le tala le tate fai tau le tate. Tate a foi. Tate fa soa ni ia fia. E la tango e. O le fai la unga nga e se furu fai o se furu e fa pea. A fai e mata tupa le de u a mea. Ale fa ma aia fo. Yes. E ia lona ale fa ma aia fo e ia lona mata. Ona fa telele ia yo lo malos. O lona malos. O le poto o le mea o ngalia e fa tonu. Yes. Longa winga la e taua o le ua mea e taua po le nefi foi se tu lo pa fa ngofie foi mon. Ale ma aile ia le nefi te tulo ia po le toi foi. O lona winga la, e wha ngalo malo se so ania i lau ngānu winga le fai. That's right. Ai ama aile ua mea po le naifi te wha o ngāina o le whai ngō fie ia lau ngānu winga. That's right. Amen. Asi e tātou ngoa i le sina tala i le. O le ale mafu anga nala i ona au maia le whaata oto. Ma taulia foi o le winga o le upu whaata oto. O le short o le o mo meo tala mo i pupu. Yes. O lona winga e tala noa i mea whaale langi. Nice. Le winga o le whaanta oto. Na fisili alo mawhapa. Pena po le ale mafu anga nala ina mai ele tustala e pelule. Le fwaspaitau le po le whaanta oto le. Mataulia fo i o le moli mau mai ale. Ale. Old Testament survey. Malala to foi fa metala. Ele uma ia tu se fata otto taimio Solomona. Yes. Ma mai le lanto mau. O le mata upo e lufu lima, lufu ono, lufu fitu, lufu balu, ma lufu wiba. That's right.
O tusi o whanta oto ia nā o ao mai ele. Tupu o Utah in suafa ia Ezekia. Pato a complete la le tusi o whanta oto. Ina ua tuu iei whanta oto ia Ezekia. Lea lai mafuai o na tapuni le tusi o whanta oto. Ma tusi ai lo le tusi. Le la tate baba ia tu i. O le tusala al whanta oto Ezekia le mai ele tātus paitau nei a fiafi. Amen. Sa ili ale le afio ngā le tu. Ezekia. O le tupo Utah. Matau le fo tasi le tupu le lei. Yes. A tupo Utah. No fo inga tupo Utah. O le tupo e matau i le atua. Na sabali yala o le atua pe o lon ta mao ta vita. Yeah. A iei la le taimina. Na mai ai le tupu. Na wha noa i lole o le tupu. Sau lole o le fe au mai le atua ia Isaia o la na uolele. Alu e fai i la uo Ezekia. Ta pena sana wha mawaenga. That's right. O lona mai ale ia e wha pena o na sauai a. E liliu mai le tua o Isaia. E tangi lotu ia Ezekia. Taunu atu le fale Isaia e toi tuli mai e Ioma. Koe alu e fai a Ezekia. Le wo whafonga ina lana tangi. Ia matuulo iei. Le 15 tausanga. O i lale, tu sana abea la ia Isaia, o se wo mamae ia Ezekia. Tu sanga makua matatupa le ua mea Ezekia. Po Ezekia. Ona le wo o mai le fitala i ngā Iova o le a umaru le soifua. That's right. Ia o le ho o mai ia Isaia. O ngā koe ngā whakoea. Ona toi wha ma ai lea o le. Yes. O le ua mea, ia po Ezekia. Ia vai ai le maai 15 tausanga o soifua Ezekia. Amen. Ma fuanga lea le tō mai le tamaloa o le e ai le ua mea. A le wha maai e lesi ua mea, lesi ua mea. Amen. E le mawhai o na mai. Wha mai lea. E wha apea fo i o na wha mawhana whana o le tangata. Amen. I lana ua. Ia sa moa ua e masani le winga o le upu. Le uso o le whiangai ngā le naifi ma le ili. That's right. O le tāua o le naifi, ia maai. Amen. E maai la i le whewhaua i le naifi ma le ili. Aleluia. E te maua mai ai nā le me o le mawhana whana. Yeah. O le heat. Langa o le olo a le ili, ina ia maai le naifi, ma maua mai a leo le mawhana whana. Nea lai whai mai ai a Ezekia. E whapena le mawhana whana. O le tangata i lana wo. Pe wha mawhana whana. Yes. O le whanau mai le taimi le olo ai le ili. Ma ai ai a ma le naifi. Amen. Ai tango i ai mawhana whana. That's right. Yeah. Vai le potole. The heat, the warm, they provide my taimile faili ai le naifi. E mawhana whana. Yes. Mai lor ta malo, e whape na foi o na wha mawhana whana o le tangata i lana wo. Amen. Iosef Sosoani lea. Amen. Bi ele. Ai mana Foi ia. mauno. Mana ia lo so noanga o le wha mai a. A wa tato va ai ai. Ele ngā se tasi se te mi e wha mai ai se nei. Ele ngā se tasi se te mi e wha mai ai a. E o lo te mi mata tupai toi wha mai. Mata tupa toi wha mai. O i tātou te loa ele ngā se tasi se te mi e wha whana i ai a. Ele ngā se tasi se te mi e wha whana i ai. Ele se tangata. Peo na tātou va ai. I le tuse e peo le whai mai. Awal tu wal wha whana. Pio le masani oisi. Awa e tupu e whaatua tu. O le tāua whai lea o le wha whana. Peo no whai atu mōmua. E te le upu e te le whai o na winga. A whai se vesiri ai sea. E mana o mi ai e tātou le wha whana. Ai sea e mana o mi ai e tātou le wha whana. E lo manatu mōmua te whia au mau. Whia au mai au. E loa ele wō mut. Peo na tāwha ai tu se whata oto pene e sau noa. O le tu se peo na
o le whataoto tu sa o lo whaalia mai ai le mana o le tua ina ia whaapena connecti o le tangata ma lesi tangata o le whainga woa ina ia whaapea na wala lata pea na ai le tusi a whaisalamu o le tusi o pese the book of Psalms is the book of songs ta ai la tusi connecti ai le atua ma le tangata ai tate o mai le tusi le whataoto ona ta ai la ia o le mana o le tua ina ia whaapea na connecti o le maftana o le tangata ma lesi tangata tu whaatasi whaatusa o le it's a relationship, a relationship between man and man. Atava vaila tonu ainga, tusa tonu olva orungali, o va tonu osom to fafine. E te lo monia le uso e tau tala mo ia te oia. E fai tu sa o ia te oile mea nai se a le mea tau ana po le mea manai ana i te tonu o le olanga fa kerisiano. O ie matua mana mia e lava le wha amawhana whana. Awa pe on tātou wawa au le sau le whiri lo sau e le vai te mini. O sau lava ngā oi whasi ma wha o matia. Ai ele o so e mai fo ina o so stangata. O lai so e mai lava le whiri tangata o leo wha o ngā ini. Lai o so e mai lava le whiri tangata leo o tā pena. Mana o le whiri ine ia awane ia. Awane i sao pe awane i wha amawhana whana ina ni tangata ina ia awane i sao leo. Ina ia awane i whaangai o ina lupo leo langa tangata ni. Pe au fo ni whaangai ina le ni tangata a pelan tā wa ai o ia i loa i le tangata mo i pole wo mo i loa i lon tau tala a tātou wa ai fo i e wā o urungani. E te i loa fo i altama o le tina e tau tala mo i te nanga e alofa i lona li o le tama fo i alofa i lon tō lua e te i loa e tau tala sa o i e te i loa fo i la i le mawhana o le maftanga alungari la le no fo mai o ele ai la e loa e lo fa mai ele si le a pe ona ta pena esa no o le mawhana whana o le mawhana whana o le wha mai o le taua fo ele na o le mawhana o le maftanga o le wo ma lesi tangata te wha soa amen o le wha wo hai whaawai, ia. Amen. E lea le tala no mai le si tus tala ia. Foi poto tus pa ia. I le winga le i le foi tau le pol whaata oto. Ka mai o tala no anga whaale wo. Yes. E wha o Sofia ai e pei o le pei o alo iafi e lele. E a teia pe feto aia ua mea. Lela e wha matali le i. E iai mo meo o il mo meo a foi. O faili ni foi e pe ni one le a faili atunga. Nele fa mai fa tu sele ele tangata le poto. E pe ni alo yafi foi le fiti ese. Ai fa mai foi lisitala. O le fai nga wo ale o fa ma fana. Fa pe yo na fa ma ai le wa mea ko se wa mea o pe o se nei. E fa pe na foi yo na fa ma ai. Ele tangata le mafau. Wow. Maleola mama. Maleola fa le nganga. Yes. O le isi tangata. Matau lia foli tala no arfai lau. A matatupa, o na fa ama. A matatupa le ua mea. Wale ma ai. O ngā fsoso angi leo lo malos. Yes. E fa maila. O le poto e fa tonu wai. Yeah. Le leva mai. O le fa ama ai. O le tangata i lisi tangata se tulo foi lea pa woa. Pa mai le ngata o le tu fa le ngaka. O le hola mama. Yes. Kei lone ta ua. O le wo monia o le tala no sao atua i ante o. That's right. Ile mele tu ele fa pe fa fia o. That's Ta sao atua le me. Ele ti ola o te mai ala le tangata le pa la pa. Yes. Ile vai nga mua wa le winga le o le ngo pa la pa. O le fa ma fa o tangata fa ma fa. That's right. Le vaenga mo la te fia mai ai pana. O le taimi le wa amata na tupu le ngā nuenga le atu. Yes. Le au apostolo ya Paulo ma o ia Peteru le maua le o Paulo. A vaenga le atu sfulurua. Ele ini tupele.
ale maafutanga. Ai na avea pana, os tangata e whaamawhanawhana i au apostol. Yes. Nanga o le whato a uma le papsonga le nganga pa ia. E mana o mia la le atina ina o le tino o nganwe. Nganwe lo le whaataulo na whanua. O se nganwe ngai sili o na mawalunga. Lo na manatu e fia whaamawhanawhana i le au apostol. Yes. Na ia whai aina nganwe nga. Ona ia. O ia le la tau ma whai e whaama ai a tili. That's right. Te au apostolo te milea. Olo na whanua na whaatawina. Ai fo ina umar tupu. Amen. Ia po se whaso atu lea. Amen. Pui maono le fiafi. Ti ia le tua. Amen. Manea ia le whaso mai le iso na ia panapa. Awa ta wawa e pena e saunoa o panapa lea le na whasosoani ia po. A ta wawa e voila le o langa o paulo a. O le mafutanga a le tua ma paulo tu sa o seki le lei. Seki le lei le mafutanga a le tua ma paulo. A le mafutanga la paulo ma le va paulo maistanga ta. O ilanga matua mana o mia e se ngā duenga a. Awa matua pene ta ua fefefe tangata. Ola. Pakua fefefe tangata ia paulo a. Ai saule li lea pana paa. Sau o ia lea na vea ma faa mawhana pene e fe mai. O ia lea na faa maaia. Faa maaia le pelua. Ai mana i awa. O toi vava ai le tātu sfaitaua. O toi mana tua i lava ia e sa faa pea na sosoani fo i mua i malaya. Sosoani fo i o tā ua tangata i amateina fo i o leo langa faa lea ngā. Longona fo i lea ngā whaftai. Ono o inga fo i. A ele ngata fo i lea o le lui tawina fo i o le tangata. O le tāua fo i lea o se lava i tātou i le su'e ia su'e ni tangata whaapea ina ia a tātou vara lata ai a ia whai su'e ni wovo ele e te iloa e lui tawina oi a lui tawina i tātou le ngata fo i lea e sosoani ia te i tātou me se lava mea tau ngaruenga le tu. Wha malosi a wae, tātou te le malolosi umaste. E ele te me wha vai e ele te me ti ngā ele si a o le wha mawhana whana o le tangata. E to e tupu mai ai ni lango na fo. E to oso mai e fo ele malosi. Peon pesa e to oso mai ale la. Amen. Ele i tau le leia. Tolo pulou tapulou. Yes. Matau lia le tio afa mai e tupu le tau longolongo e tupu le whātua tua a tau longolongo. That's right. A tau longolongo mai au nā le atua ni se koe ua whai langi fo lauma. Yeah. Tau longolongo mai fo ia su mai whai a onga sa hoa au hina ta ua tono a onga. Ta watu e le ilo se mea a sa mata tupa ta ua mea. Ale o to noa onga sa mata mai inga faili mai ta ua. Amen. Ale foi la ua faitanga wenga That's right. Ole fa ma ai fo. Oisa. Pe la ona ye por kalambele nei ele se por ele se ai fa mo le nganga o le. Amen. No winga tatu nga lu fantasy mai sa tatu mata mai o mata tupa. Yeah. Se tulo. Tatu wolia onga tuspa ia, kaya onga mai, kaya onga, wina mai i tātou, whanala malama mai, mataulia o le poto le tau mawhai, e whaatonu tonu, e ili mai a se tulou, ina ia, o le mana onga ia maai. That's right. Mataulia, whamai fōtana tuspa ia, o le penu, e whaatau maai o nei tu. Yes. O lona winga, ia whaama ai ale nesi, se tulou. Awana i mata tupa. Amen. Awa i mata tupa lo, se tulou. Awa la le tia ilo la hisi. Amen. Amen. Hallelujah. Teila le tamale, tamaya tamale o pala. Yes. Ayo tam. Po ile heritage ia malona whaunga ina ile tu o le tangata. Amen. E soli le tangata le nei o Paulo.
Ele se yuta ia ele malama le I wingo Paulo ele os tangata whaingofia. That's right. Ele ngata foile, o le tangata e poto le tūla fono. Yes. Ele aina, ele va mai Paulo, ele aia masesi a matitutusa ele tūpula. Wow. Amen. Ai o le ngaluenga te lele a pana whai le apostolo ni. O le tau ma whai e wha ma ai, le peo le eta, ua le leile ma tanga ma le ali. Yeah. Ua fia ia Yesu, ma ua Yes. wala awina. Sau lola pal ia Paulo. E ngai lo le ma au apostolo. Pe telu. Ele ai masesi na fia ia Paulo. Onga on o ia Paulo ta saulo ale o Paulo ai na Paulo o le tangata sa fa ma fa. Amerika la tuspa ia. O ia lea na ita ina Paulo. Ina taulia na saulo mai ilunga I taso I Damaseko. Saulo e mana o e alu o Yerusalema. That's right. Ile auso. Alwat. Ele ia masesi e. Wafo le fe tala ta Yes. longo ai tangata. Le uso le o pana. Amen. O ia lea. Ma ia ita ina le tama. To tono le mafitama I Yerusalem. Faile amaka nga faili sei tulo. Yeah. Faili e tuale tamu pala posiana wo Paulo. Amen. Wow. Ia tele maua I o ngā venga iwa whai upelufu ono o whai upelufu fi. Ele ti ola wha mai e le whaata oto. E wha ma ai e le ua mea le ua mea. Yes. O le mana onga ia ma ai le ua mea. E whai ngō fia ai ona. Whai le ngā luenga. Wha pena That's uma. right. E mana o mia oe, mana o mia fo e ma ua le wha ma whanawhana. Amen. Ile fina ngalo o le atua. Yeah, that's right. E whai ngō fia ai le fina ngalo o le atua. Ono lea. Le se fe mātea I o le whai ngā wō. Ai tasi o la lotu. Tasi o la manatu. Tasi le talitanunga I whātua tua. Ma le tasi le anganga. Ea. E maua I se anganga mō ia manona malo. Wow. Amen. Ia se soani atu le whasoa le ia fiafi. Whaatai atu o le sunga I whawhengainga mai singi. Me uso I whawhengainga ia apa au. Tui Samuelu sa. Maloso I fua uso I ia lele. Whaatai le mafuta mai. Amen. Ana ia awa ta va ai I le fa mai no. Pere tau noa. Ele ngata e vivela. E vivela e mafana fana. A pere taua e whaperetania. Mo Sparks. E Sparks e te vaia a pe a wha mai le pelua. O I tātou te ilo aia, e ile tanga tala no mai ai tala no le upumoni. Ai e ilo le upumoni ngai wha asa alo tui nei. Te ona tau e tu se io anem tā pe valua. Pa me e mana tu tātou le upumoni wha asa alo tui nei I tātou. Pero whaperetania, the truth sets you free. Yes. Tātou te ilo foi. The truth hurts. E ti ngalo le upumoni nei ilo la ia. Mofi le upu mofi le upu ele ngata foi le nawe I lo foi o fa mai na o a mana I foi a wa tatu va ai foi ia ele ngata a ve tatu ma me fa ngaluenga na ia fa mai is ai tatu te fa tani na foi si le ia ve e fa mai nei tatu it's vice versa ele fa pena le ave ai te mi tatu te fa tanga I foi ia le fa ma fana mai foi o e la rata mai a te tātou. Awa e vea lea o se lu I tau. A vea foi lea o se wha malosi a te tātou. O I foi tātou te loa ele me se mani me sa o lai whai. Just by I le tala noa. O le foi me mānaia I le wha ma whana. O le wha ma whana. Ele tele me whai. Ele tele o istemi e tele tau tala fua. O le vai malista ngata o ngai te tuatu. O lava ngā ma mea e wha ma whana I lista ngata. Ma nosi e a lista ngata. Pe o aso la o se o tamaa e se a o atu I mato tālunga pe a whai a so tālunga I whai a o aunga. Ai pe I ke wa e kulo la o tū mai.
pe ko mai se si malo si ngai te taalo ia usanga wa ngalo tama pe no fa tu sa auto fa ma ai mai o ina ia fa pe ana toi ma wale malo si ni toi alu i pe fa pe na fo do langa fa le nga o le mena mana mia te be se la vai te mini o le fa pe ona fa malo si ele ngata fo i dia o i tātou ia le fa pena fa malo si we are accountable we are accountable to our people to our partners o tangata le tātou te fa mafana ia we are accountable to them and si mea usa apa u a fa pelo a mai le tu e te ave fa mai lista ai te le foi le na ngai tu e lunga ia te oi le toto le nata awana o le mana fai mai le tu alu ye so ani ye o le si me mana ia o lo va ai te foi ye o le tu tono se e kalesi ta ua te le fa ma fa nai i tu tono le e kalesi o le ma o foi le mana ia foi le o le a wai tu tono se e kalesi wa to te le tangata fai mai le fi o tono e kalesi ka me o te le fi alu wa te le ma ngaso au te mana o nai fa mai nei tato o I e lu I tau nei tato there's no such thing as a perfect church I te feel so ese e kalesia matua perfect ele mo na o Yesu o I e perfect but for all of us that we are trying we are sharpening each other o I e tau fa mai awal tu ua fa putu au le tu ua fa putu o lo ta o ia lo a mai fo ile tau o lo ta ua le fa putu a wa o I e loai e something is healthy e te loai o la matupu se mea ile fa putu mana e fo ile si meo te fia mai e fa malosi se tasi ai malosi e halu fo nata fa malosi les malosi fo nata alu fo le nata fa malosi e tu se it rubs off e tu se e fai e se ngaloena e les tangata ai fai fo nata le ngaloena ina yo la les tangata pe la o tau ele te tatu tu mai va pe na ele ngaloena tangata na fai a te tau na ngaloena a fai au fai a onga na fai a te tau o le fa mafana o le si upu no le sau to mind I le fa mafana le fa so amen fa so ino ita yes the discipling o lo no fore lalo ai fa pena o mai se si ia to o lo fa tanga ina le o tanga ne ia fa mai no a wa le o mana mai ele tua ia te tatou le upu o mana fa mai nei tatou pe na tatou fa mai o afio o mai le nganga o le tua nga o ai fa poto ai fa ton ina ia ta pena tatou mo nga luenga le la o mana mai ele tua I le tangata le me tauna tatou fai o ina la o I le mana o mere fa mai amen Hallelujah bi ele bol paso sa ole le ngaluenga le spurta si fa o pelu furta si o fa o pelu fufa le ngaluenga le al tangata le o pa na pa le wingo lo nei ngol fa ma fa yes wa vevesi ele a fo ia tangata fa o leina ona ole mele na tupu ia se te fano o le la ua ta ape nei tangata sa Jerusalem ma te mi o le nganga pa ia ona o le ua fasiotia ia se te fano ua tupu ai la male pe ba hai o le au kersiano tuli lo alai lalo la pa na pa Jerusalem pa mai lole o Paulo pa mai lole o e fo Petelu ma Ioane ma Iapo sau o e te halu I lunga I Antioka halu a mata mai foi nie e oso I fo le kuperu pa hei u mai le Antioka o le auso uma le o e taimi lea mataulia o le atu po umana la tau mataulia le na fa lo mo le taimi na fio mai ele nganga paia le na papa tisoina ai le fa mai na la uma Petelu tolu wafe tangata na la fa olaina toi la uma Petelu lima afe
O tangata umalane, lewa ta apene. Ai ona wa tupu le mea se te whanu, whasiotia. Ia ole wingale. Ole whamai ngai fo ie. Ale o whasiotia se te whanu. Yes. Alala tu ai tangata le o Paulo. Wow. Ai whamai la. Ole betesi le ngā lainga tuli ia. Na tuli ia pāna pailu. Ale taimi fo ila ina ufa ola ina ia Paulo. Fo i mai lo Yerusalem peo na uta ua mua. Aluloi o taso whamai yeila o matuspa i ngānu. Le whamai yeila tusi a ngānu. Na wa ai Paulo i le langi sau tua tōru. O le winga leo ni tala. O le alua pānapa. That's right. Anu le mafutanga i fo nie whao ngā ai. O ia o le mea whai ngā ruenga. Se i whaili le mafutanga. Ina ia, a vea le au kerisiano tangata e ma ai i le upu o le li. Yes. Amen. Uma foi nie so o makuperu o le ngā ruenga le a pānapa. E awa whai al ngā ruenga wha ma whanawhana a pānapa. O le wha ma ai. Amen. O le au kerisiano. Ina ia, tu mau le talito nunga le na la tau whalongo ai o Yerusalema. Amen. Amen. Wa uma loia e fo la foi i Antioch. Ma tau lio ku peru e whaapsanga i ma. Male aile i aise i Antioch. O e manga tua e pia pana. Le wa tolu tau sanga o sauka male Paulo. Alu lola i e taso. Ko e alu wa i taso. Laku loa ua soe ba ili le mele i ai i Paulo. Le taimi lea, wa uma le tolu tau sanga o le a onga whātus pa i Paulo. Amen. Ka mai sa onga i le nganga pa ia. Amen. Ka mai o le toafa i taso sa a onga i ta malo. Ande ai le nganga wha mata i le langi sau tua tonu. Mai ta ua maritusia ngā ruenga. Tanga le tu e ka pito lava e pānapa. O lona mana onga o Paulo. Ia maua Paulo. A maua loa Paulo. Au mai loma Paulo. O i Antioka. O le lua ia. Ka ua o le upu kerisiano. Mafutanga kerisiano stonu Antioka. O le ngaluenga ai. Ngaluenga wha mawhanawhana apana. Amen. Amen. Mataulia le foi ta. Wale leile mafutanga Paulo ma le atua. Ma Yesu. Ai mana o nia le tangata le uso a tangata. Yes. Amen. Ina ia. Wha mawhanawhana. E whaatusa e wha maaina ua mea le ua mea. Ai le ngaluenga te lea pa napa sa whaia Paulo. Amen. Pafu angale na leina o Yerusalema. E mai se whaatanganga e o ai e tā la i lena la o. Kilmalanga mua. Kalanga e lua ai wha le tonu lona. Ai le wha pēa na feitanga ai pēna. That's right. Pēna laua i wha pē pa e pānapa i a Paul. Anga o le ai a ue le taria o e le aus. Anga le ai kusa wa lau. Ai le ai na. Pa maua lalo a pānapa i luna uso a ua. Yes. Ale me tātou te mata. Le ngā ruenga te lea pānapa sa whai leo langa o Pau. Amen. Amen. O lea, o le wha maai o lona uso a kerisiana. Amen. Vai ina ua umar ngā ruenga pāna. Tu ulole o Paulo lena o i masila. Yes. Amen. Vai le tele o ngā ruenga. Ma le a uso a kerisiana. Le wha o ngā i e le tua. Wow. Le ua mea lea. Nanga whamaita la tuspa ia. O oema. O tātou o mea whai ngā ruenga a le tua. That's right. O le wha ainga la o le mea whai ngā ruenga lea. Le ngā ruenga pa napa sa whai a Paulo. Alua tulo Paulo whai i a Timoteo. Whai i a Luka. Maua Tito. Yes. Ma le toa tele o ngā ruenga. Wow. Ua whaatutuina ono lea. Te leo le ngā ruenga pa napa sa whai sio no so Paulo.
Ele fai Peter. Ele fai Ioane. Ele fai Jacopo. Manisio le so. Ole ngaluenga patino ale apana. Na vala awa ele tua pana. Efeso so ani lo na uso awa. Pa pena foi tanto. That's right. Ta pena foi maua. Amen. Ta te tala noa. Yeah. Amen. Fa so al upo le tua. Ole fa mata. Samuel foi mono au. Yeah. Pa pena foi ya te. That's right. Ina ia, ole mana onga ole na sei tulo. Male ua mea. Ole mea whainga wenga ale tua. Ole maai. Leanga e silia. Le maai o sa tani mana au. That's right. Amen. Male so soni mai ale nganga pa ia. Ile mea whainga wenga le iei oe mau mai mau. That's right. Ina ia, maai na momoli le upo le atua. Le fatu sai ole telu e whaatau maai o nei tu. Amen. Ia, ole whaso lea. Fui Amen. mono lea fiafi. Ia le tu. Alola. Amen. Ana ia lo amaya o panapa. Awa ata awa aila. Ile amainga e Paulo le tala le lika. Yes. Ata awa aila tontu spai. O man tustusia. O man Paulo. O tustusinga ia Paulo lewa. Lai fa ana te fa awa aia ia. O le fa ama ai mai e Paulo. I tātou e o la vale te mine ia. Amen. O tātou le lo atu la Paulo le tino. Pa la tātou te vai i ona tustusinga. Amen. I nona wha amalo si mai e ale le upo le atua. Olo ola pea. Olo ola mai pea nei fautuanga. Olo ola mai pea ia wha amawhanawhananga. Eia, ina ia, lu i tau ina i tātou mole ngā ruenga. Tari tonu le loto. O le name tau puele te i. Oso mai le temi wha pēnei. O te tari tonu fo le loto o iei fo i sesi o mana o le atu ene i e wha mai. O iei se tangata po le nei vai aso o lo wha pēna tu i le atu i lo loto. E te alu ia. E te alu e te wha maa whana ia. E te alu ina i e wha maa ino ia ina i e wha pēna. Toi wha maa losi. O sesi se wo fo i wa a matana wha vai. Tu sa lewa tu e le atu i lo loto le po nei po le teimi nei. E whai e sau ngā rue. O le mānaia nā o le atu le tātou te au nei iei. Awana wā e alofa le atu e le nao ni tangata. E alofa le atu e le lau tele o tangata. E le nao tātou e alofa le atu e tangata umana wā. A tātou wa aila iei. E i te mea mai ai le tua i atu, o le tangata e te tala noa i ai. A mai fo i le tua tangata e tala noa, o le woe pele i atu. O isi fo i la te mea pete la mona le fef, e tala noa i ai. Ono o le woe pele i atu. A te manau tau i atu. Le ufa malosi me le upu i atu i tātou le nei tu la. Ia vea oi ma le nā o se ua mea. E wha pēr na wha ma ai ei li sia usu. E te lei lopo le upo nā le mana mia e lo uso. Ina i ho lai a le te tau fi maua i ei. Awa ar sau ti apolo le sau e ve te mini. E tu se e mai e le atua le mea tātou te ngā ioie. E sau fo i al ti apolo whasala fei mai a. Me awe ke aru. Awe ke aru e le o manga o mai e le o manga o mai le li le ia. A le whai mai le nganga. Alu e wha mai a. A pe una whai atu. E vale lata lo tātou maftanga ma le atua. E fiu wale fide e tau sala fei mai. E manu mano la wale fina ngano le atua. Amen. E le ngato fo i lea whaatanga i tātou ini ia whaapeana. Whaamano si whai fo i sesi a te i tātou. Amen. Mana i eia o le tāua o le whainga wopo le so au ni tangata e whaapeana. A tu tusa le alofa i le atua. O wona e whaapeana malosi i atu. E peon tātou wa ai a Paulo mpana pa. O se whainga wona e se le wala lata. E le ngata na alo lofa i le atua. A peon tāwa wa ai na lofa i tangata. A peon tāwa wa ai o Paulo le leitele le wāmata. Ai ana le ei pana po le na wha maaia. Ma wha pēa Paulo o whainga le whai ei. A oi te songa. Nuso ina na o e pana pēa Paulo o tua inga
ia me e fai na ia whaapea na alu ai le ngale le upo le atua, ma ia whaapea no ai le upo le atua. I loto o tangata. Amen. Amen. Praise the Lord. Mi ele li faso ali fiafta. Na ahalu a Paulo. Ai, mana tua lo e Paulo no na tali i. Le tamo mareko. That's right. Sa faale tonu le la mafta. Amen. Tele a tangata na muli a Paulo. O Timoteo. O Sila. O Tito. O Nisi. Alela e misi al tamalea. Amen. Ngatoe bili, ngatoe bala awa Paulo ya Timoteo. Timoteo, sauma mai tamana mare. O te loa e a ngai le ngā wenga lea. Te loa le maa na ia. Na, pape nana va ese le to olua. A ale loto mawa lalo Paulo na ia talia ai le tamalea. Yes. Se iona toi faili lava lono soifua ai le ialu. Amen. Se iona toi whaama ai la ititia si ona tali i leo o mare. Ona tuua lola ia. Mataulia le tusi mai le mita au koe lua. O lea wata pena Paulo le fasiotia o ia e Roma. Ai toi mana tua le tamale. Amen. E lola o le faili leo o le olanga o mare. Al watu loa mare ko. Ke soa soani i a petelu. Na mafu ai o na tusi mai le tusi a mare. Ai sea. Le tangata na ia i loa al wifo i lalo. Yes. Lona wha maua lalo. Ai se toi whai ala na ngā ruenga. Toi siane toi ngā ruenga le na whai leo langa o Paulo. Oio mare. Na mafu ai o na toi tu nai mai mare. Ai sea. Na manatu i wha Paulo. O ia o tangata na te amataina se ngā ruenga le lei. Amen. Te loa foi i ei nisi o lua. Pape nao na iai se lua ba. E vea ia le da upule le fiafi po le upo le atua. Na he tala noa atu le anganga o le atua i ate oe. Amen. Manu tātou te le itu ua nei o lan. Amen. Hao lau toe bala. Hau wana iai. Sau faise tai puti. Sau faise tai kope. O le hafo i sa tala wa le tau tamali i lo wha ponga anga. Ia wha mangalo mai. E loa te mea le nā te loe palasi fo i lalo no uso mo to tuli. Amen. Ono le fina ngalo ngā o le atua. E wha pei o lea. Wha ma ai e le ua mea o le ua mea. Ina ia ma ai le ua mea. E wha pea fo i ona wha mafo na whana o le tangata i lana ua. Amen. O Yesu o la wo. Yes, right. Bale ma wo. Amen. Te leo le ngā nuenga Yesu. Na zawea, wha mawhana whana i ante oi. Wha mawhana whana i ante i mau. Amen. Pai vai na tu ua lona pa ia malona mamalu ai sau. Ina ia, aua nei whano la na wo. Yes. A ia tātou maua leo lai wha. Ia, Paulo se wha soa. Amen. E tu ina atu i lau sunga, amen, tu sa fo i mali tātou teimi, fo i mono, bi i ele ali nei fiafi. Amen. O le wha malo si nā mo i tātou li nei tula. Amen. Pe una ma ai lu a mea. E wha pe foi una wha ma whana o le tangata i lono mu. Amen. E te mea mai le tua e tangata, e le tua i atu, o e se tangata e te tatalo i e. Amen. Amen. Tatalo mo le nā tangata. Awa e lopolo tatalo le nā o le a. Ma ai e le nā le. Oh, yes. Ma ai e le mo na. E me e te le tau walu fua i ai. O lo tatalo ma lo tu i nā to le nā tangata i le tua. E loatua le anganga pa i le loto le nā tangata. Amen. Fai sau ngā ruenga. O le lui nā mo i tātou. Fai se tātou ngā ruenga. Pe un tātou vava ai ia Paulo Mamareko. O le toe lasi wha ai a Paulo ia Mareko, na toe malosi ai Mareko. E tā vava ai la iai. Toe tusi ai Mareko le tusi. Amen. Amen.
A vea leo malu I tau ma wha malo si ati tātou e o mai lava vai te mini. Amen. Te pēran tātou wha wha ai. O le lu I tau lava lea mo I tātou. Amen. Amen. Whai se tātou maluenga ponu le ele awa no. Awa e umano le no. Te puni lon whaitoa. Amen. Ni ele lia Yes. football. Amen. O le fina ngalo leo le atua. Ia maai lana mea whaingānue. Yes. Hallelujah. Ina ia maua oele manu malo. That's it. Nanga o le sau le fili. That's Sawa right. ko le fili I lana pitola au malona malosi ato ato. Yes. Ina ia mata tupa se tulou oe o le mea whaingānue ngā le atua. Amen. Pena fo I mau. Ar fina ngalo le atua leo maua le nganga pa ia. Au le tātou te iai larulangi le, e mana au mea oe le wha mawhanawhana mai e le sio uso a au auna, o le sio uso a whaiwhi au. Amen. Au neo tātou whe uai. Leanga leo le whina ngalo ngā le atu. Ar whina ngalo ngā le whini. A foi le sau wha mea sau ngā oi e whasi wha umatia. A ar whina ngalo le atua. Ia ma ailana mea whai ngānue. That's it. Kau le foi le mai e le Yesu le mea se le saito ea. Wow. E ma ai. Amen. Amen. Hallelujah. A or tape nanga na oe ma. Peo na iele ne ia fia. Amen. Peo na ta ua o le wo oe o le tanto wo Yesu. That's it. E mana o mia la Yesu. Pe talia ina o ia. That's right. E oe ma. Ina ia. Ina ia atili ai ona. Ona wha ma ai e ia. Yes. O oe o le mea whai ngā nuenga. Oe ma ua o le mea whai ngā nuenga. A wale saito lele o sina sina. That's it. Aia. Ua le aise au whai ngā nuenga. Ai Wow. mana o mia e tātou Yesu. Malona nganga pa ia e wha au penga ina ai I tātou. O lona mana a toa malana upule e wha ma aina ai I tātou. Amen. Amen. Te lo tātou o mai whai winga tātou That's ma it. tātou upu a. Amen. That's it. Hui mono. Yeah. Ai le mawhai ona mao loa. Yeah. Ai mana o e talia Yesu ke riso e whai mao wo. Nā te wha ma aia. No tangata o le mea whai ngā luenga e whai mana mea whai ngā luenga. A wāre saito lea ua sina sina. Pā fia fia whai te talo lia fia. O oe a mau. O le tangata anga sala e peon whai mai e tala tuspa ia ua anga sala tangata umala. A ua ta uami o tonuina I tātou I le alofa o Yesu ke riso. Le alofa tu noa I lona tongi ola ina o I tātou. Amen. O le talia o Yesu e le o talia ina o stapo inga e le o talia ina o se lotu. E wha mai ere Ioane mua mua wha e posuma lua. A o lato umana talia o ia whātua tua I lona sua. Na ia watu ia I o lea manuia. E a bea I lato uma whanau a lea tua. Ai mana o mia le talo lea. Na e whāta I tai mai lea upo le talo lea fia. O le talo lea o le talo le wha o le tanga. Tusia leo lo suafa I le ingoa. O I le tusia le tamai māmoa. Tātou te tāna. Whawhtai tele a Yesu I lau upu le nei fia. Whawhtai tele Yesu I lau upu le nei fia. O oilo ai. O oilo ai. O au o le tangata ngasala. O au o le tangata ngasala. Ai tatala atu lo loto I ate o Yesu. Ai tala atu lo loto I ate o Yesu. O te whai ai o Yesu. Te whai ai o Yesu. Mo wali mo whaola. Mo wali mo whaola. Whawhtai tele Yesu I lo talia ina oa. Whawhtai tele Yesu I lo talia inoa. Ma whaamangalo ina ua ngasala umala. Ma whaamangalo ina ua ngasala umala. Ma vea ai oa. Ma vea I oa. O se tasi o lo au a inga I lela. Se tasi o au a inga. Vi ia lava o Yesu. Vi ia lava o Yesu. Amen e ma amen. Nganga pa ia e wai whaafonga I te talo. Thank you. Eli e a le watu I nātu ma te tala atu lona loto I ate o Yesu e whai mali I ma whaole. Ma te talo whaamanuia, whaamalo lo I ate inge. Amen. Ia tu mau I ate oe le vi inga. A o wala, whailo I ate ia malama atili ai. Yes. I le lua whea ngainga wosi le nei a fia.
Ona o Yesu. Amen. Amen. Ia vi ia le li ngala wa tu sia lo o le tu sia le ola po le tu sia ta mai ma mo. Ka kala no mai ai ma fa amu ia mai ai tu sia fa linga. Le fa mai ai amu ia I la to tu sia o la to mo le tu sia le ola. O le tu sia ta mai ma mo. A wai le o ia te la to le. Le pule o le o ti fa lu. That's right. Amen. Ai fai la to mo fai ta langa. Bi ia le li. Amen. E iei mo meo whanalo si au. E whaatupu la ia e pea lo o langa whaatuatua, lo o langa te tonu ia Yesu lea e talia ina nea wha muamua. E taulau tuspa ia. O le whai tau le tuspa ia. O le whetalai mai leo le nganga o Yehova ia te oe ma. Lua te talo. Awa leo le awala te lua wheso o ta iai malau Yesu. That's right. O lo te talo. Te 2 minute, te 5 minute, e fai ia nice, ke lau te talo, e tu ina tua yo mana onga. Amen. Ia te ia, ona tali mai leo ia. Ie le whaamanianga e aweli tangata, na te maua le nganga e peilau, na whaola ina lo nganga nia fiat. Le fai mai e le ngata o ia o le tangata potu. Ai maua la palo le ola. Toi palo le oli, I la tau uma, na tau te taitaina, e whaolaina le nganga mo Yesu. Amen. Te ngata ile lona wha. Pai se ka le sia o lo o a ina ile upu ma whaia o ngai ina ile upu. A vea nā ma vai puna ia. Ti tātou te inua I upu le tu me whaapali e ngai lo loto. E tusa na e tali e ina e suku ne e fiat. Amen. Ia, sa moa le ba por kalame la ne e fiat. E foi se upo wale tau ta mali I lau whaafonga. Ia e matua atu na aole au nanga. Awana I whano oe. Awana I whano I tātou. Ai a tātou maua le ola I whaapal. Mātou whaaftai tele ta mai lau upo le ne e fiaf. Ia tu maulava I ate oe le mi ingi. Whaamuia whaafonga anga se o mātou watunu mo mātou tangata. Mau I ate oe le mi ingai mātou maua whaamianga ona o Yesu. Amene. Ma amen. Ia mai a te ima ua nei mai la mua, ia ma te whapea tu tō wha soifua panuia le nei e fiat.